Ibá Ar Vision News. Aijja 10 tarík March 2013, roibaror hóbor. Añí Ansari. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Mondur hálot añárar korespondente hóbor dibou. Korespondente ki hoór añára húni sai. Assalamu alaikum, giya goto toccú Siddafara, Mondu Siddafarar mazé fañssán gór fúrai diyé. Foila nombor mazé asé Amir Abul Husenor, Abul Hácimor gór. Dui nombor Muhammod Siddik, tin nombor Cófiulla, sair nombor mazé Muhammod Zolil, fañs nombor mazé Abul Hácim. Ín asé raitó 12:30 bazé Mogor fuain ókkol zaiyóre fañsúan gór ganda, fañsúan gór fúrai di félai. Iín de asé Morkozor focím dakottún Mondu Siddafarar hái eskulor doin dakottú bazaiya e gór gín. E fañsúan gór gín fúrai di félai. Tó goto fór raite, raitor 11 baze Morkoz fúrai dibolla buli hoiyóre, tarfore Mogor fuain asé, ére giyé, giyé de hé thaimor mazé musolman ókkol asé, zettót mumin hamla goijjé, Mogor fuain ókkol dáiye goi. Dáiye goi de, dú Mogor fua uggúa dóra háiye, dú Rasidongor fua. Tó zettót no siner fua ibáre dóñr de, iráre hoóde tui hoçé, toré de añára no siner. Hoóde añáráre endilla endilla mani Rasidongor de eçé aní raikké de, e ham ín goríbolla, gór fúrai dibolla, mani maribolla. Añáráre tiañ foicá di, bát tat diyóre de asé, eçé tiañor mazé raikké. Tó hé zettót hoiyé, hére eskulor dakottún de asé, militari ókkol de asé, king se kama, king foijjé de, militari ókkol de asé, tomar tare gosá dito giyé, militari ókkol hoóde, hoóde mamela ín asé, asé na, ín fulicor mazé zagói, tare gosá fulicot zagói, fulicot zettót mazé zaibolla musolman ókkol dóra, last tomar Nasakat giyé, baade Sarabad giyé, Sadulumot giyé, tó tara beggúne hoóde ki ín añárar kes no, fulicot zagói, fulicot giyé motto. Tó fulicor tin daijja uggúa Seyar Lamin buli hoó, íte asé Mondur Mog. Tó tare gosi diyé, te hoóde íte hoóde foóle, íte foóle gorí tuáñra hoóde eçé kiyólla ainno. Tó tara to mazé asé de ek telor bung asé, baade nani suri asé, gural asé, lamba do asé. Tó musolman ókkol hoóde íte zodi foól óile, ítar átor mazé edún saman kiyólla. Toi last tomar fulice de hoóde tuáñrattún ki goilto mone hoór naki tuáñrattún ar ki mone hoór, tuáñra ki zaiba goi ki no zaiba goi. Héng hoiyóre zeto tok de musolman ókkol de asé, híyan zal firi ere giyé goi, Mogor fua uitare de asé ere di félai. Toi arekkán hóbor óilde ze ehón de asé Arkanor mazé ze Mondu Busidongor ze oinno oinno hár zaga zedún naki Mogor kiyang ókkol asé. Kiyangor mazé ziín Mogor de asé terrorist bagi ziín asé, hítarare de asé musolmanor cokolot dari duri rakáiyóre ar mus rakí dari rakíyóre hítarare de asé endilla kiyangor mazé hána fani diyóre hítarare zubai zubai beggúnore asé héçe gola gola rakí. Tó rakí óile hítara zaiyóre fara fara dahati goré, maincóre mara dóra goré. Mondu Haindafarar Somunnafara ziyán asé, Haindafarar Guaingol Somunnafarattú sairjon manúic maramari mamela inor mazé asé buli hoiyóre sairjon manúic dóri loi giyé. Héçe uggúar nam óiye de asé Háidor, ar ekzonor nam óiye de Kamal, bafor nam Amir Hosen. ACF hoóde ziín naki UN or guruf ókkol asé, ACF gurufor mazé asé manúic asé ehón ham goré. Hítare loi giyé. Ar uggúa asé de Fudukka Háidor, bafor nam Háidor, híbare loi giyé. Ar uggúa asé de híbar nam no zani. Tó ítara sairó zonor asé aijja asóror baade asé tarare loi giyé. Iín de ar beci no hóbor. Assalamu alaikum. Gella hailla Thailand Bangkokot Arkanot tarikor babote Japanoti Doktor Asian loi bideci aró duwa gorba loi ekkán ijlas goijjé. Ijlas ibát 200 loti manúic házir óiye. Doktor Asian zibáye Bormar mazé Rohingya hoóde ibá 1951or mazé Mistar Gaffare nam buwá goráiye buli hoiyé. Ibáre Rohingyar torfottí giyé de Mistar U Thi Lwin U ye sowal goijjé. E sowalot Doktor Asianre tarikor uggúa maher elómdar ói baade yó Arkanot 1800or age loti Rohingya hoóde yían accíl de hoói no faillé Mistar Thi Lwin U ye nizaiyé de kitabore kúli daháiye. Doktor Asian ye bout kitab foijjé de óibo, lekin e kitab fua foribálla fora giyé buli hoói fara zar. Doktor Asian ye Rohingya hoóde namore ar inkar gorí no fare, baade hoóde Rohingya Mogore hoóde. Rohingya namore goijjé, maincóre inkar gorí diyé. Zehón Mistar Thi Lwin U ye sabut ókkol diya cúru gorí diyé, thaim fúrai giyé buli hoói ijlasore hótom gorí diyé. United States Department or uñsol tokkar mocuwara doiya Mistar W Patrick Murphy ye aiyédde mongolbare ek háftalla Bangladec Borma edde Japan zai Bormattí Rohingya ókkol bidecót zargói de yíanor babote mocuwara goríbou buli cónibare oficiyale hoiyé. Zeéñtte lóti Rohingya ókkol nizor decótti neeli zargói, iín dákor decólla ekkán perecani foida ór buli Mr. W. Patrick Murphy ye soforot neelibar age boyan diyé. Bormar opposition party The National League of Democracy ye party bañdí 20 bosór baade foóila bar ekkán ijlas cúru goijjé. Ei ijlasot noiya siyasot edde noiya murubbi basi fare fán intezam goijjé. Bormar president U Thein Sein Yurop dec ókkolottí nizor decót wafes aibar age decór uore pabondi lagaiyé de íinor kessú bodola aní failleyó Bormar decóitta ókkolor uore aijjó zulum ókkol ót asé. Bicí manúic zulumor cíkar ót asé. Presidente larái bon goríbolla hókum di baadeyó militariye Kachinore hamla gorát asé. Arkanor mazé yó Rohingya Musolman edde Mogor fozzatot lakor uore manúic begór ót asé, zere hókumotor solla asé. Íin beggúnor democracy leader Daw Aung San Suu Kyi nizam mari no mati táikke buli BBC Lucy Hawking or fúañti founder of the Humanitarian Aid Relief Trust charity r Veronique Cox edde Arkan Rohingya National Organization or Nur Islamor interview mazé hoiyé. Arkanor Rohingya ókkol ziínore zulum ottasari gorát asé, íinore dec eri di baár decót hijrot golibálla mojbur gorát asé. Ítarare zaibógolla bud aní don, tukin beson, íin loi hoi fare de ki Rohingya ókkolore neeli zaibálla rasta kúli dedde. Ekkán budor fisé nasakare 3 lak Bormar thiañ diya fore. Malaysiat zaile ekzonor fisé manúic foóñsai dedde íinore 5 lak Bormar thiañ diya fore buli farailla maincé hoiyé. E macot 2 tarikot tinnán bud neille íinot 25 bosóijja lóti 45 zon, 19 bosór 20 bosóijja maiyafuain 37 zon, ar 5 bosóror nise gurafuain 41 zon, beggúne 400 lóti neeli giyói. Ze hísabe neeli zargói duniyar monti Bormar hókumot corom faibar ekkán bahana boner buli zimmadar ókkole kiyas gorér. Arkan zoli zargói. Etarar bason añár zimma. Añárar ma bafore mari félar. Itarar bason añár zimma. Añárar boinore zulum gorér. Itarar bason añár zimma. Añárar gór duar zolai der. Itarar bason añár zimma. Gurafuainde hána nofar. Etarar bason añár zimma. Ma boinain rasta rasta ói giyói. Etarar bason añár zimma. Itarattú tuáñrar zorurot. Itarar bason añár zimma. Gurafuaindor mukót háñci aní faribá. Itarar bason añár zimma. Keéngorí modot goríba? Itarar bason añár zimma. Venezuelar president mori baade arbar presidential vote Aprilor 14 tarikor mazé goríbou buli decór voter commissione elan diyé. Bidecítta háñt zon ziínoré dóri raikkél íinoré mari félaiyé buli Nigeria based group Ansaruye hoiyé. Siriyar mujahidine ziín 21 zon UN peacekeeper dóri raikkél, íin Jordanor zimmadar ókkolor átot gosái diyé buli international peace nomaindare Siriyaye hoiyé. Pakistan Karacir mazé Pakistani Christian hodune horotal gorér buli hóboror mazé faa giyé. Kenya Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta ye election or mazé 50.07 vote faiyéne presidential vote or mazé zitat asé. Iín óilde ar bicinor hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.